200 lat temu w Wilnie zostały wydane ballady i romanse Adama Mickiewicza, zbiór poezji, który zapoczątkował w Polsce romantyzm. Młodzieńcze, a jednocześnie bardzo dojrzałe wiersze okazały się przełomowe i dzisiaj trudno wyobrazić sobie bez nich dalsze dzieje naszej literatury. Romantyzm to istota polskości i fundament nowoczesnej tożsamości naszego narodu. To epoka zmagań z zaborcą, utrwalona w biografii Adama Mickiewicza oraz tych wszystkich polskich patriotów, uczestników tajnych stowarzyszeń i powstań, działaczy emigracyjnych i spiskowców, którzy na różne sposoby w kraju i na obczyźnie czynem i słowem toczyli bój o suwerenną Rzeczpospolitą. Romantyczność. Słuchaj dzieweczko, ona nie słucha. To dzień biały, to miasteczko. Przy tobie nie ma żywego ducha. Co tam wkoło sobie chwytasz? Kogo wołasz, z kim się witasz? Ona nie słucha. To jak martwa opoka, nie zwróci w stronę oka. To strzela wkoło oczyma, to się łzami zaleje. Coś niby chwyta, coś niby trzyma. Rozpłacze się i zaśmieje. Świteś, ktokolwiek będziesz w nowogródzkiej stronie, do Purzeń ciemnego boru wjechawszy, pomnij zatrzymać twe konie, by się przypatrzyć jezioro. Świteś tam jasne rozprzestrzenia łona, w wielkiego kształcie obwodu. Gęstą po bokach puszczą oczerniona, a gładka jak szyba lodu. Jeżeli nocną przybliżysz się dobą i zwrócisz ku wodom lice, gwiazdy nad tobą i gwiazdy pod tobą. I dwa obaczysz księżyce. Pani Twardowska. Jedzą, piją, lulki palą. Tańce, hulanka, swawola. Ledwie karcz mnie rozwalą. Ha, ha, hi, hi, hejże hola. Twardowski siadł w końcu stoła. Podparł się w boki jak basza. Hulaj dusza, hulaj, woła. Śmieszy, tumani, przestrasza. Żołnierzowi, co grał z ucha, wszystkich łaje i potrąca. Świsnął szablą koło ucha, już z żołnierza masz zająca.